Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 8 tarík Októbor 2024, mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Arkanor Mondur uttore asé dé bazar ekkánottún aiyédde decítta ókkolóre ARSA maijjé hoi elan Mogor midiyar. Arkanor Búdirong cóoror Rohingyar perecani, Mog bagir zulum. Malaysiar zobinor uore Bormar decítta ókkol bekanuni góledde ítarare gereftari gorér Malaysiar hókumote. Arkanor fañssán cóorot militari kaunsilor torfóttun bútor saráng ókkol goijjé luwa cúru. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror uttore decítta hodún garí ekkán loiyóre aiyédde thaimor mazé ARSA r torfóttun hámla goijjé buli hoiyóre Mogor midiyattún lekíyore aiccé. Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun garí énanor mazé zobordos hámla ókkol gorí aiccé dé íbar mazé decítta maiyafua uggúar moot óiyoré sair zon foijjonto becá-becí noromor hál haliyot loiyóre gáil óiye én hoiyóre Mogor midiyattún lekíyore aiccé. 38 bosór umor óiye dé Dho Sense U hóde yá uggúa Mondu cóoror Omangla hóde fara énanor bacínda dé énanoré yó nizor hóbor mazé lekíyore aiccé. Arkan Rohingya Salvation Army ARSA Al Yakinor torfóttun honódino decíttar uore hámla gorí giyé dé nái. Ehónor thaimor mazé Mogor midiya ókkolor torfóttun Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhair uore elzam diyóre Rohingyare husúr bonwala banaibólla buli kucíc gorí aiyédde én hoiyóre yó Rohingya kissú zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Mondur uttorer bazar ókkolottún bazar gorí aiyédde decíttare añárattún kiyólla hámla gorá forer buli hoiyóre yó ARSA r torfóttuno inkar goríyore aiccé. Yián óiye dé Nirinzara riport. Arkanor Búdirong cóorot asé dé Rohingya koumor uore din bodin Mog bagir torfóttun becá-becí ocánti ókkol, zulum ókkol gorí aiyédde énanolla buliyóre Búdirong cóorot asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanir sámna goríyore aiyédde yó asé. Dec bidecót asé dé egana guccí dó, Bangladecór kemot asé dé egana guccí ókkol loiyóre hotábattára hoóite ehónor thaimor mazé becá-becí muckil óigiyoi goi. Militarir torfóttun intanetor lain haçi diyé dé aziya 10 mac foijjonto óigiyoi goi. Ehón Bangla sim ókkol bebár gorá foredde énanolla buliyóre Mog bagir torfóttun Bangla sim ókkol estemal nogoríbolla buli Rohingyar uore becá-becí dómki ókkol diya aiyédde énanolla buli dec bidecót asé dé Rohingyar zimmadar uddú Rohingyar egana guccí ókkol loi hotábattára hoóite becá-becí muckil óiye én hoiyóre Búdirong elahat asé dé Rohingyar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Endilla Mog bagir torfóttun telifónor lain ókkol buá goráiye dé eçé Mog bagi boói táke, honíkka hotá hoódde óile honó Mog bagir babote honó beteilla hotá hoór né, ki hoór, kiyólla hoór, hálloi hoór, enanor babote yó Mog bagiye becá-becí talac ókkol Rohingyare goríyore aiyédde yó asé. Endilla Arkan raijjor bútore asé dé Búdirongor Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé becá-becí perecanit foóñiccé goi dé énanoddú. Endilla cúde Rohingyar uore Bangla sim bebár nogoríbolla buliyóre Mog bagiye dómki dedde énanoré yó elan goríyore aiccé. Endilla oinno koum ókkolor torfóttun Bangla sim ókkol estemal gorér, honíkkare mana gorédde nái, cúde Rohingyare mana gorí aiyédde enanoré yó elan goríyore aiccé. Endilla Mog bagir intanetor lainor mazé zodi hotábattára hoóito zadde óile 1 minitor fice 300 thiañ lóti 500 thiañ foijjonto Borma thiañ Mog bagir torfóttun usúl gorí aiyédde énanoddú. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjor Rohingyar halot becá-becí musibotot ai foóñiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Malaysiar zobinor uore Bormar decítta ókkol foóñsor goi de ítarare ehónor thaimor mazé Malaysiar hókumotor torfóttun zaga zaga góliyóre cápa mari gereftari gorédde ennánoré Bormar decítte ekzonor torfóttun Malaysiar zobinor uore asé de endilla zimmadar uggúar torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Malaysiar zobinor uore asé de Penang, Johor, Ipoh, Selangor adde oinno estetot asé de Bormar decítte ókkol ehónor thaimor mazé noiya góledde ítarare Malaysiar hókumotor torfóttun cót cót dóriyore gereftari goríyore aiyédde ennánoré Western News or mazé yó lekíyore aiccé. Endilla Bormar decítte ókkol dóredde ér bútore Rohingya koum ó cámil asé en hoiyóre Rohingyar activist uggúar torfóttun ó elan goríyore aiccé. Endilla Arkanot dó Borma agagura mazé becá-becí ocánti ókkol, larái ókkol óiyore aiyédde ennánolla buli Bormar decítte ókkol becícca Malaysiar zagar uore sára loibolla buli kucíc gorí aiyédde halotor mazé endilla Bormar decítte ókkolore tuwai tuwaiyóre Malaysiar hókumotor torfóttun gereftari ókkol goríyore aiyédde yó asé. Dóijje de ér bútore Bangladeci yó asé, Nepalor ó asé, Indonesiar ó asé, Pakistanor asé, Sri Lankar ó asé de ennánor dó, Algeriar ó asé de ennánoré Malaysiar hókumotor torfóttun ó elan goríyore aiccé. Ehónor thaimor mazé Bormar decíttalla buliyóre mosibot foóñiccé goi hoiyóre yó zimmadar uggúar torfóttun ó elan goijjé. Yián óiye de Western News report. Arkanor fañssán cóoror mazé militari kaunsilor torfóttun Oktoboror 1 tarík lotiyóre bútor saráng ókkol lowa cúru goijjé de ennánoré Aikkeb cóorottún zimmadar uggúar torfóttun elan goríyore aiccé. Arkanot asé de háñtaruwán cóoror bútore 11wán cóororé Mog bagir torfóttun kobza gorí faijjé de ennánor dó arekkán cóoror uore yó din bodin hámla gorí aiyér. Ehónor thaimot militari kaunsilor hátot asé de fañssán cóoror mazé bútor saráng ókkol lowa cúru goijjé de cóor índin óiye de Saitui, Eng, Cópeu, Thongu, Me Ong de ennánoré yó Arkan raijjor bútottun elan goríyore aiccé. Endilla 2025or mazé militarir torfóttun elekcon bút gorí zaibo de ennánolla buli ehónor thaimor mazé bútor saráng ókkol lowa cúru goijjé de en hoiyóre yó militarir torfóttun elan goríyore aiccé. NUG PDF or torfóttun militarir torfóttun bút goríbo hoódde hotá endinore no manibó hoiyóre yó NUG r torfóttun elan goríyore aiyédde ennánor dó. Endilla kissú kissú zaga ókkolor mazé militarir torfóttun bútor saráng ókkol loito zadde itaráre NUG r PDF or torfóttun gereftari gorí aiyédde ennánoré yó elan goríyore aiccé. Ar dhákor torfóttun NLD r partir zimmadar hísabe Mandalay Dhaingor mazé Wangrisu accíl de Dhato Zome Mong hoóde eggúa Oktoboror 7 tarikor halotor mazé Mandalay Dhaingot asé de decíttar boro hospitalor mazé mora giyé de ennánoré NLD r zimmadar uggúar torfóttun perecanir sáte elan goríyore aiccé. Dhato Zome Mong hoóde eggúattun 2019 lóti kensar biyaram loiyóre mukabela gorí aiyér. 2021or mazé militarir torfóttun íbaré gereftari goríyore becá-becí moddima kúliyore íbaré 29 bosór foijjonto ziyól maijjé de hálotot ehónor thaimot íba becá-becí mosibot loiyóre mora giyé de ennánoré yó NLD r torfóttun elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto NLD r hókumotor zimmadari adai gorí accíl de uggúa manúic de ennánoré yó decíttar torfóttun elan goríyore aiccé. Bicí Aung San Suu Kyi r fúañti tákito de uggúa manúic hoiyóre yó decíttaye elan goijjé. Yián óiye de Mandalay report. ARC News ore soiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.